Muerto. Pensaba que lo estáis midiendo a él, pues no a mí. Buena, perro. Los tenía los dos pegados, buena, bien hecha. No, y después apretó Empecé a disparar y le disparaba puro aire, porque a mi primer joven viene y me trabajaban los tiros. Y le decía, muy joven, joven. ¡Ya! Casi como gala, ¿viste? Allá viene. Vienen los tres por allá. Vienen los tres por ahí. La hice de lujo, ¿eh? ¿Qué vas a ver?